wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jan Stępień. Dlaczego? Wieczny Panie, stworzyłeś lwa, który pożera łanie na oczach jej matki. Dlaczego? Wieczny Panie, stworzyłeś słonia, który nie pożera innych zwierząt. Dlaczego? Wieczny Panie, stworzyłeś człowieka, któremu dałeś prawo wyboru, a on zabija i niszczy ziemię. Dlaczego? Nie ufaj słowom. To wytarty klucz do otwierania kłamstw przez ludzi. Spójrz głęboko w oczy psa lub kota. W ich milczeniu żyje prawda. Nie tylko o nas. Ojciec, śnił mi się ojciec. Miał zatroskaną twarz, patrzył przenikliwie. Opuściłem powieki i w tym śnie pragnąłem przeprosić za słowa rzucone w niego kiedyś na jawie. Słowa, które uwierają moje myśli. Gdy otworzyłem oczy, ojca już nie było. Jaka szkoda. Nie umiemy płakać. A przecież są wojny, choroby, nędza i ludzka głupota. Jaka szkoda. Nie ma lekcji płaczu. Została tylko pokora ślimaka. Polny wiatr. Nocą polny wiatr cichą pieśnią o miłości układa do snu czerwone maki. Księżyc srebrną nitką oplata łany zbóż. Strach na wróble czuwa nieprzerwanie. Amory. Polny wiatr, bałamut, całuje liście brzozy i wieje ile sił do pobliskiej mimozy.
Ta wymawia się bólem głowy. Wiatr, bałamut, zrażony jej odmową, pędzi do uroczej osiki, która na jego widok trzęsie się zawstydzona. Ale wiatr, bałamut, nie ma już sił na pylne amory. Cisza i wiatr. Gdy słowa zmęczone gadatliwością zasypiają, budzi się szlachetna cisza. Szeptem przywołuje ciepły wiatr poza murami miasta. Dzieci i dorośli. Dzieci naśladują dorosłych i bawią się w wojnę bezkrwawą. Pif, paf, pif, paf, krzyczy pistolet drewniany. Dorośli bawią się w wojnę krwawą. Giną niewinni, przecież oni nie chcą wojny. Handlarze śmiercią mają schrony, wciąż liczą brudne pieniądze. Czytał Bogdan Dmowski.